Иужьрей илъэсхэм къалэ цӏыкӏухэм я щытыкӏэр гъэдэхэным, егъэфӏэкӏуэным хуэунэтӏа программэ зыбжанэ къэралым щагъэлажьэ. Абы къызэщӏеубыдэ цӏыхухэм зыщагъэпсэхуфыну щӏыпӏэхэр къызэгъэпэщыныр, фэтэр-фэтэру зэхэт унэхэм я пщӏантӏэхэм и теплъэр егъэфӏэкӏуэныр, гъуэгухэр къызэгъэпэщыжын, гъуэгущӏэхэр щӏыным хуэунэтӏа ӏуэхугъуэхэр. Ди республикэм а программэхэр зэрыщагъэлажьэ щӏыкӏэм щыгъуазэ зытщӏын ди мураду мы нобэрей нэтыным иужь дихьащ. Икӏи фи пащхьэ итлъхьэнущ Бахъсэн къалэ округым иужьрей илъэсым щекӏуэкӏа лэжьыгъэхэр къыщыгъэлъэгъуа теплъэгъуэ. Мы илъэсым иджыри гъуэгухэр щӏыным теухуауэ екӏуэкӏ лэжьыгъэр духакъым. Иджысту улица Угнич жыхуиӏэм мелуан пщыкӏутхур къэдгъэсэбэпыжу тедгъэкӏуадэу щытмэ, духауэ добжэ. Мелуан нищэрэ пщыкӏутхурэ мы гъэм абы етхьэлӏауэ собжэ. Абы нэмыщӏкӏэ дэ езым ди городской округым ди бюджетым къыхэкӏыу миллионийм нэскӏэ тедгъэкӏуэдащ гъуэгухэм. Етӏанэгъэ апхуэдэ къабзэу диӏэщ, гугъэ диӏэщ тедгъэкӏуэдэну мынэхъ мащӏэу. Къапщтэу щытмэ, фэри фощӏэ мыбы щыпсэухэм Советский Союзыр зэрыкъутэж лъандэрэ щӏагъуэ имылэжьауэ гъуэгур ауэдэу щыта, нэхъыбэр ауэдэу щытащ. Иджы езы гъуэгу щӏыным нэмыщӏкӏэ лампӏ гъэблэнымкӏи езы гъуэгур зэхъуэкӏынымкӏи, гъуэгущӏэ щӏынымкӏи щӏэддзауэ убж хъунущ. Абы проект хуейщ псоми. Проектыр нэхъ фӏы зэрыхъуа, нэхъыфӏ зэрыхъун, нэхъыфӏ нэхъыбэрэ зэрызекӏуэным яужь диту, абыи зэман фӏыуэ тфӏехьэр. Аращ нэхъыбэм тӏэкӏуи нэхъ щӏыӏэ хъуауэ дыпэрыхьа щӏэхъуар лэжьыгъэм. Ахъуамэ, нэхъ щӏэхыу духыну къыщӏэкӏынт мы гъэм а ахъшэ диӏар. Етӏанэгъэ ахъшэ къызэрысым теухуауэ проектыр дгъэхьэзыру щӏэддзэнуращи, къапщтэу щытмэ, мыуэдэ зэманхэми духыну къыщӏэкӏын. Нэхъ япэ игъэщыпхъэу сыт хуэдэ лэжьыгъэхэра къэплъытэр? Мис мы лэжьыгъэхэм иужь фыщихьэм нэхъыбэу гу зылъыфтар сытхэра? Сыт хуэдэ уэрамхэр къыхэфхынуми, сыт хуэдэ лэжьыгъэ къыщевгъэкӏуэкӏынуми дауэ тевухуа? Уэрамхэр къыщыхэтхым япэ дыдэра узэплъын хуей цӏыху нэхъыбэ щызекӏуэра, машинэ нэхъыбэ щызежэращ, ар япэ идгъэща. Нэхъ кӏыхьу щытхэр идгъэщащ уэрам нэхъ кӏыхьу ирикӏуэхэр, кӏыхьагъ зи кӏыхьагъ нэхъ иныр. Нэхъ бгъуэхэр япэ идгъэщащ, абы арат зэреплъар. Машинэр нэхъыбэ кӏуэ пэтми мэхъур, ар фощӏэ. Абы абы ипкъ иткӏэ а уэрам нэхъ къагъэсэбэпхэм нэмыщӏкӏэ иджыри дэӏэпыкъуэгъуу нэхъ гъунэгъуу уэрам къыхэтха. Итӏанэгъэ абы и проектым яужь дихьауэ, арикӏ Тхьэм жиӏэм тхузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏын. Бахъсэн къалэ округым гъуэгухэр щыгъэтэмэмыным, унэшхуэхэм я пщӏантӏэм и теплъэр егъэфӏэкӏуэным хуэунэтӏа лэжьыгъэу мы гъэм екӏуэкӏахэм, Адэкӏэ мураду яӏэхэм дэ къытхутепсэлъыхьащ къалэ администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэ Къардэнхэ Назир. Дызэрыщыгъуазэщи, 2070 гъэм къриубыдэу Бахъсэн къалэ округым гъуэгухэр зэхъуэкӏыным, гъэтэмэмыным хуэунэтӏа лэжьыгъэшхуэ щевгъэкӏуэкӏащ. Мис а лэжьыгъэм къриубыдэр сытт, абы мылъку дапщэ тевгъэкӏуэда, Дауэ убзыхуа хъуа а лэжьыгъэр? Фэ зэрыфщӏэщи, Бахъсэн къалэм и гъуэгухэр ӏейуэ мыхьэнэншэ хъуауэ щыта цӏыхухэри тхьэусыхэу щытащ. Дэ езым ди къалэм и бюджетымкӏэ гъуэгур ддыжыну, содержать тщӏыну фӏэкӏа ди мылъкур хурикъутэкъыми, республикэр навстречу къакӏуэщ абыми миллионищэ гъуэгум ефхьэлӏэ жери гъатхэм де къытхуагъэлъэгъуауэ щыта. Абы теухуауэ комиссионнэу ди гъуэгухэр къызэхэтплъыхьщ абыми ремонт тщӏыну тедухуа цӏыхухэр нэхъ япэ щӏэтхьэусыхэр, школ зытет, садик зытет, итӏанэ маршрутный транспорт щызекӏуэ уэрамхэр къыхэтхщ абыми, абыхэм теухуауэ сметэ едгъэщӏауэ щыта. Абы хохьэ къалэм щыщу уэрамитху Бахъсэн къапщтэу щытмэ, Панайоти, школитӏ зытетыр, Эльбрусская улица, иджы къалэм и объездной хуэдэу Ислъэмейкӏэ къеххэр Бахъсэн къалэм центрымкӏэ къыдэмыхьэу къежэкӏыу Налшык кӏуэфыну. Абы школитӏ тетщ, детский садик тетщ. Абы хохьэ Иванченко улица. Дыгублыгъуейкӏэ уӏэбэу щытмэ, Кокова улица зэрыщыту ищхьэмкӏэ къыщыщӏэдзауэ и лъабжьэм нэсыхукӏэ Четырехсотлетия улица, Тыжьей къуажэ ех гъуэгур и. А тӏур зэпызыщӏэжу переулок Безымянный жери зы уэрам дэтщ. Псори зэхэту километр пщыкӏущрэ ныкъуэрэ хиубыда. Ар абы нэмыщӏкӏэрэ Бахъсэн езым къалэм Панайотирэ Ленина уэрамым деж светофорный объектыр тӏорысэ хъуат, тэмэму лэжьэжтэкъыми, абы къиубыдкӏэ а зыр икӏи щӏэуэ ар дгъэувыну апхуэдэу унафэ къэтщтауэра. Лэжьыгъэхэр хъарзынэу ящӏа зыри елэжьа подрядчикхэм щхьа цӏыхухэм щхьа яхужыпӏэ хъунукъымэ. Уэрамхэмкӏэ къапщту щытмэ, четырехсотлетием миллион пщыкӏубгъурэ ныкъуэрэ текӏуэда. Коковэм плӏыщӏрэ плӏырэ миллион текӏуэда, Иванченкэм миллиониплӏрэ щитӏрэ, Эльбрусскэм миллионийрэ щитӏрэ и Панайоти миллионибгъурэ щиблрэ апхуэдэу текӏуэдащ. Къуажэдэсхэм лэжьыгъэ ящӏам теухуауэ щыгуфӏыкӏа, абы нэмыщӏкӏэрэ псалъэ дахэ руководство городым, руководство республикэм щхьа газетхэми, адрей социальный сетьхэми къралъхьэ. Абы теухуауэ иджырикӏи дополнительнэу миллион пщыкӏутху къыдатауэ улица Угнич жыхуиӏэм вокзалымкӏэ къыдэкӏуейуэ къакӏуэ уэрамыр абы проектно-сметный документацэ едгъэщӏауэ иджысту аукцион йокӏуэкӏри, ари тхузэфӏэкӏыну ди гугъэщ, илъэсыщӏэр къимыхьэ щӏыкӏэ декабрь мазэм ари ремонт тщӏыну ди гугъэщ. Абыи хиубыдэнущ, асфальт тралъхьэнущ, тротуар ящӏыну, бордюр ягъэувынущ. А лэжьыгъэхэр хеубыдэ абыи. Ари зы километррэ ныкъуэрэ мэхъур. Нобэкӏэ мис мы уэрам дызытепсэлъыхьахэм лэжьыгъэу хъуар щызэфӏэкӏа, хьэмэрэ машинэ щызекӏуэ гъуэгум къыщынэмыщӏа цӏыхухэр щызекӏуэну тротуар жыхуэтӏэхэри щӏын хуейуэ къыздыщына уэрами щыӏэ? Миллионищэм теухуауэ абы япэ зытедгъэщӏыкӏар машинэ щызекӏуэ гъуэгухьэра, цӏыхухэр щызекӏуэ тротуар, итӏанэ освещение сытхэр абы хедгъэубыдауэ щытакъым. Абы щхьа проектно-сметный документацэ яужь дитщи, гъэ къакӏуэ абы делэжьыну апхуэдэу тедухуауэра. Мис мы лэжьыгъэхэр мыбдежым къыщыувыӏа къыщӏэкӏынкъым. Илъэс къакӏуэ иджыри гъуэгухэр гъэтэмэмыным, нэгъуэщӏ уэрамхэм гъуэгухэр щызэхъуэкӏыным теухуа проектно-сметнэ документацэ жыхуэфӏэм иужь фит, ауэдэ мурадхэр фиӏэ? Гъэ къакӏуэ адрей асфальт зытелъи, асфальт зытемылъи цӏыхухэр къолъаӏуэ, мыбы тӏэкӏу фытхукӏэлъыплъ, мыбы асфальт тхутефлъхьэ жари цӏыхухэр къолъаӏуэри тедухуауэ диӏэщ улица Победы, ар Бахъсэным дей Иванченкэм къэнэжар духыжыну ди гугъэщ, улица Эльбрусскэм и зэхуэдитӏра мы гъэм тхузэфӏэкӏари зэхуэдитӏ къэнар ари гъэ къакӏуэ хедгъэубыдэну ди гугъэщ, Дыгублыкъуейкӏэ дыӏэбу щытмэ, переулок Комсомольский жери къуажапщэм дей диӏэщ улица Коковэмрэ улица Апанасовэмрэ зыпищӏэуи абы маршрутный транспорт щызокӏуэри, ар хедгъэубыдэн ди гугъэщ, итӏанэ улица Цаговэ Коковэм и бгъурыту къох. Абы нэхъ уэрам кӏыхь диӏэкъым, мыстми абы и проектми яужь дитщ. Псоми иджысту тедухуауэ хуэдэу щытци, дэ къызэрыдбжамкӏэ зы щэрэ тӏощӏрэ миллион и уасэ лэжьыгъэ ауэдэу тедухуауэ щытц. Илъэс къакӏуэм. Илъэс къакӏуэм. Дызэрыщыгъуазэщи, стандарт жыхуаӏэм хуэдэу щыӏэщ асфальтыр зэрытралъхьэн хуей хабзэм, абы и ӏувагъыу щытын хуейм, слой дапщэ тралъхьэн хуейми, абы дауэ трахыжын хуейми, абы кӏэлъыплъу щыт. Абы специальнэу а лэжьыгъэм кӏэлъыплъыну цӏыху администрацэм ейуэ зы цӏыху етпхауэ щытци, ар кӏэлъоплъ а асфальт тралъхьэм и тэмэмрэ мытэмэмрэ, асфальт езым зыхэлъын хуейр зыгуэр ныкъусаныгъэ къыхэкӏми, зыгуэр упщӏэ яӏэми, ар абы я гъусэу ядэлажьэу от администрации цӏыху абы етпхауэ диӏэщ. Кӏэлъоплъыж, ауэ асфальтыр едгъэщӏын ипэщӏкӏэ абы и цӏыху специалист, сметэ едгъэщӏын ипэщӏкӏэ цӏыху специалист дыкъеджэщ абыми, гъуэгухэм псомикӏи къэткӏухьащ. Гъуэгухэм деплъа дэнэ дауэду тщӏынуми, сыт етщӏэнуми псори тедухуауэ апхуэдэу щытци, тралъхьэ, хъарзынэу тралъхьэ, япэщӏыкӏэ щрикӏуэм дей. Гъуанэ сытхэр ядыжри, итӏанэ сантиметрищ и ныкъуэхэм дей сантиметритху телъу захуэ ящӏ, абы нэмыщӏкӏэ и щхьэ слойр пять сантиметр тралъхьэн хуейщи, ар уже нэгъуэщӏ составу, нэгъуэщӏ асфальту, нэгъуэщӏ зыхэлъу ар тралъхьэ. Иджыпсту машинэ зэрыжыпӏащи нэхъыбэ мэхъу. Нэхъ бгъуэ щӏыным, разметкэ жиӏэу а зэрырикӏуэм сытхэр тетлъхьэжыным сытым хуэунэтӏа лэжьыгъэхэри зэфӏэкӏауэ щыт, хьэмэрэ зэрыщыта дыдэм ещхьу гъуэгум и бгъуагъыр къагъэнэжу тралъхьэжауэрэ? Гъуэгум и бгъуагъ иӏар шесть мину абы къапщту щытмэ, и гъуэгум и бгъуагъыр къызэрыхэпхыр категория дорог жери иӏэщи, четвертая категория зэреджэ населенный пунктхэм щызекӏуэ гъуэгум елъытауэ метрихыу къыхэтх щыӏэми, метрихыу гъуэгур тетлъхьауэра. Абы теухуауэ разметкэ ящӏыжа, и кум ирикӏуэну гъуэгур разметкэ ящӏа, и бгъум щытыну гъуэгур разметкэ ящӏа. Абы нэмыщӏкӏэрэ цӏыхуу щызэпрыкӏхэм дей пешеходный переход хэр обозначить ящӏащ, сабий щызэпрыкӏхэм дей, цӏыхушхуэ щызэпрыкӏхэм дей тӏэкӏу гъуэгур нэхъ лъагэ ящӏа, машинэ щызежэхэм я скоростыр нэхъ мащӏэ ящӏын щхьа, искусственная неровность жыхуэтӏэ апхуэдэ ахэр тралъхьа. Уэрамдэкӏ къэсыхукӏэрэ знакыу тетын хуей псори трагъува, щихрэ щэ ныкъуэрэ дорожный знакыу трагъуващ зэрыщытын хуейм хуэдэу. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, гъуэгур тэмэм щыхъуам дей машинэкӏэ къэзыжыхьым щӏалэгъуалэр къапщту щытмэ, скоростной режимыр соблюдать ямыщӏу тӏэкӏу хуабжьу къажыхьыну яфӏэфӏщи, абыи тӏэкӏу дегъэшынэ, ауэ абы щхьа Государственная инспекция безопасности дорожного движения щыӏэси, ахэр кӏэлъыплъыну абы скоростной режимым абыкӏэ дэ абыхэм дащогугъ. Мы илъэсым гъуэгухэр гъэтэмэмыным, гъуэгухэр зэхъуэкӏыным теухуа лэжьыгъэу Бахъсэн къалэ округым щекӏуэкӏам дызэрыщыгъуазэщи, уэ укӏэлъыплъащ администрацэм бгъэдэкӏыу. Уи къэпщытэн лэжьыгъэр дауэ екӏуэкӏа, лэжьыгъэ езыгъэкӏуэкӏ ӏуэхущӏапӏэхэм дауэ ягъэзэщӏа хъуа? Лэжьыгъэхэр езыгъэкӏуэкӏам ящӏэн хуейр, сметэ сытхэм теухуауэ ящӏэн хуейхэр псори дыкӏэлъыплъурэ ящӏахэщ. Сэ сызэреплъымкӏэ тэмэму ящӏауэ къысщохъу, къуажэдэсхэри хуэарэзыщ. Ящӏэн хуейхэм щыщи тӏэкӏу псори сметэкӏэ предусмотреть пхуэщӏкъым, ауэ тӏэкӏу зыгуэр зыщӏыпӏэ деж щӏигъун хуейми сытми нэхъ нэ лейкӏэ къыдэплъахэщ, берычэт бесын жызоӏэ абыхэми. Лэжьыгъэр тэмэму зэфӏэкӏауэ си гугъэщ. Мис а лэжьыгъэр зэрекӏуэкӏа зэманым нэхъыбэрэ упщӏэ къызыхэкӏахэр сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэра? Съезд сытхэм дей знак жыпӏэми зыдэгъэувын хуей сытхэр проект димыӏэу тщӏати, ӏейуэ гугъу дригъэхьащ, ауэ мис абдехэм дей чэнджэщ хуеяти, постоянно местэм дыкӏуэурэ едгъэлъэгъуахэщ. Знак зыдэгъэувын хуей, съезд здэщӏын хуей, дорожка, тротуар, этот, пешеходнэ здэщӏын хуей. Мис ахэм постоянно дыкӏэлъыплъурэ нэхъ тэмэму зэращӏын яужь дитащ. Нобэкӏэ фи нэ фи ӏэ тету мис ауэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏхэр и кӏэм нэблэгъа хьэмэрэ иджыри къыпэщылъхэм адэкӏи фыкӏэлъыплъыну? Тӏэкӏу кӏэлъыӏэбэжын хуейуэ къэна зы тхьэмахуэ зытӏукӏэ псори гъуэгу ӏуэхур духыну ди мурадщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, куэдрэ дрохьэлӏэ гъуэгур зэрахъуэкӏа къудейуэ е бжьамийхэр яхъуэжын хуейуэ, е зыгуэр иращӏэн хуейуэ а асфальт тралъхьагъащӏэр щызэпратӏыкӏыж, щызэрахъуэкӏыж. Мис апхуэдэ къэмыхъун щхьэкӏэ къуажэдэсхэм, мыдей Бахъсэн къалэ округым дэсхэм дызэрыщыгъуазэщи, гъуэгухэр зытеплъхьа уэрамхэм и нэхъыбэм щыпсэур щӏым щыт унэщ. Ахэм апхуэдэ лэжьыгъэ ирамыгъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ зыгуэрурэ лэжьыгъэ ядевгъэкӏуэкӏа? Фепсалъэу сыту щыт? Апхуэдэ къэмыхъун щхьэкӏэрэ пасэу щӏэддзэ, гъэмахуэм пасэу щӏэддзэщ абыми лэжьыгъэр Гъуэгу, гъуэгум елэжьын лэжьыгъэр щӏэдмыдзэ щӏэкӏэрэ газетми, социальный сетми, ди инстаграмми, ди сайтми къредгъэлъхьа мыпхуэдэ гъуэгухэр ремонт тщӏынущи, хуит фыдощӏри, псы зэфхъуэкӏынуми, газ дэфшэнуми, труба щӏэфлъхьэнуми, лэжьыгъэр щӏэдмыдзэ щӏэкӏэрэ мыхэр зэфхъуэкӏ, итӏанэ хуит фытщӏыжынукъым жытӏэри. Апхуэдэу хуит тщӏыри зредгъэхъуэкӏауэ щыта, я гуэныхьи сыхуейкъым. Къуажэм къапщту щытмэ, Дыгублыкъуей къапщту щытмэ, Коковэр икӏи четырехсотлетиери зыкъом зэпратӏыкӏри. Бжьамийхэр зэрахъуэкӏащ. Нтӏэ, зэрызэрахъуэкӏар. Нобэкӏэ мис апхуэдэу иджыпсту бжьамийхэр зэтхъуэкӏыну лэжьыгъэ гуэр едгъэкӏуэкӏынущ жаӏэу зэкӏэ къэлъэӏуакъым ара? Пока апхуэдэ къэлъэӏуакъым, ауэ къэлъаӏуэу щытмэ, ну, хуит тщӏыну къыщӏэкӏынукъым. Апхуэдизу гугъу дыдехьу илъэс тӏощӏрэ тхум нэсауэ гъуэгу зыри тэмэм ремонт тхуэщӏакъым, ахъшэ тхухэлъхьакъым. Апхуэди къыхэкӏыу щытмэ, щыӏэщ машинэ гъуэгу лъабжьэм щӏитӏыкӏыуи, апхуэдэ машинэ къраджэнщи, абыкӏэ елэжьынхэщ гъуэгу зэпрамытӏыкӏыу. Къэралым иджысту унафэ къищтауэ цӏыхухэр щыпсэу щӏыпӏэр, щыпсэу пщӏантӏэхэр дахэ щӏыным теухуауэ итӏанэ общественный территорие зи гугъу тщӏыхэр, парк къэпщтэн, площадь жыпӏэн, сквер жыпӏэн, набережный жыпӏэн, абыхэм елэжьыну федеральный программэ къежьауэ мэлажьэри, и цӏэр «Формирование современной городской среды» жери, абы теухуауэ мы гъэм Бахъсэным миллион пщыкӏуийм тӏэкӏу нэхъ мащӏэу ахъшэ къыдата. Абы и ахъшэ къыдатам ипкъкӏэ восемь пщӏантӏэу дворовой территории Бахъсэным зы микрорайон вокзалым дей техуар благоустроить тщӏа, район кооператорым дей зы пщӏантӏэ хедгъэубыда и миллионихрэ ныкъуэрэ и уасэу площадь, Дыгулыбгъуейм центральный площадь иӏэу, дворец культурэм дей площадь иӏэр зэращӏрэ илъэс тӏощӏрэ тхурэ хъуауэ апхуэдэу щыт, мыхьэнэншэ хъуауэ щытти, абы ипкъкӏэ ар ремонт тщӏа, абы илъа плиткэр итхыжри плиткэщӏэ итлъхьахэ, бордюрхэр итлъхьа, уэздыгъэ тӏысыпӏэхэр зэтхъуэкӏа, зауэм хэкӏуэдахэм теухуауэ памятник щытти, ари тӏэкӏу фэншэ хъуауэ щытти, абыи делэжьа, ар икӏи ремонт тщӏа. И ӏухьэпӏэ, и ӏукӏыпӏэхэр асфальтыр тӏурысэ ӏей хъуауэ псы къину апхуэдэу щытти, ахэр асфальтировать тщӏыжа. Сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, фэтэр-фэтэру зэхэт унэшхуэхэр зыдэт пщӏантӏэхэр зефхьащ. Абы сыт хуэдэ лэжьыгъэ щевгъэкӏуэкӏа? Абы асфальт яхутетлъхьащ, пщӏантӏэ дыхьэпӏэхэм асфальт яхутетлъхьащ, бордюр дгъэува, уэздыгъэ, уэздыгъэ къахущӏэдгъэна, скамейкэ цӏыху тӏысыпӏэхэр дгъэува, урнэ сытхэр яхуэдгъэува. Абы лэжьыгъэ етщӏылӏэнухэр программэм къеттар цӏыхухэм езым ахъшэ зыгуэр къыхалъхьэу щытамэ, мы гъэм къапщтэу щытмэ, процентитху а лэжьыгъэ етщӏылӏэнум ейм къыхалъхьэу щытамэ, абы теухуауэ лэжьыгъэ хуэтщӏэну нэхъыбэ яхуэтщӏэфынут, хедгъэубыдэфынут лэжьыгъэ. Мэлъаӏуэ детский площадкэ тхуэфщӏ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэхэри тхуэфщӏ, жыги тхухэфси жари цӏыхухэр мэлъаӏуэ, ауэ дэ дыхуиткъым цӏыхум а программэ лажьэр зытеухуар а унэм щӏэс цӏыхум езыми гукъэкӏ ищӏу, езыми сэ сызыщӏэс унэр, сэ сызыдэс пщӏантӏэр нэхъ дахэ сщӏар, сэри си сом зыгуэр хэслъхьэу, цӏыхухэри сплотить ящӏу, цӏыхухэри нэхъ зэгурыӏуэу, езыхэр зэгъусэу елэжьыну апхуэдэ мурад диӏэурати, ар тхузэфӏэкӏауэ щытамэ, лэжьыгъэ нэхъыбэ тхуэщӏэнут. Мис а унэ пщӏантӏэхэр къыхэфхыным япэ ивгъэщыныр дауэ къыхэфха хъуа? Абы япэ идгъэщынур а программэр щежьам щыгъуэ газетми, сайтхэми, через управляющей компания унэ зезыхьэхэми хъыбар едгъащӏэщ абыми, абы общий собрание унэм щӏэсхэм общий собрание ирагъэкӏуэкӏын хуей, езыхэм мурад ящӏын хуей а программэм хыхьэнуи, япэ заявление къэзытхам япэм а собрание езыгъэкӏуэкӏахэм абыхэм я пщӏантӏэр япэ идгъэщурэ апхуэдэу дыкӏуауэрэ ар наӏуэу псоми газетми тета, псоми итащ. Ар здэщӏыпӏи пхуэхьынукъым, япэ къэзыхьа заявление дыхыхьэнущ жаӏэу япэ заявление къэзыхьахэр ахэр япэ хыхьауэра. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсхэм а программэр программэм фызэрыхыхьэн, а лэжьыгъэм адэкӏэ зэрыпыфщэн иужь фитыну? Программэр илъэситхукӏэ рассчитану щытщ, илъэситхум и кӏуэцӏкӏэ пщӏантӏэу лъэпкъар псори зыхуей хуэгъэзэн хуейуэ апхуэдэу щытщи, пщӏантӏэхэри угуэшауэ щытщи, гъэ къакӏуи пщӏантӏий, пщӏантӏибгъу тщӏыну тедухуауэ щытащ. Иджысту и къыхэхыным, абы цӏыхухэм епсэлъэным и проектно-сметный документацэ. Зи гугъу тщӏыхэм абыхэм яужь дитура. Илъэсым къриубыдэу зефхьэным и бжыгъэр къыщӏыхэфхым и щхьэусыгъуэр къэралым къигъэувура? Илъэсым пщӏантӏэу ибгъу зефхьэн хуейщ жиӏэу хьэмэрэ лэжьыгъэр щекӏуэкӏ къалэм щыпсэум и бжыгъэм теухуа хьэмэрэ мыткӏэ щӏыпӏэ администрацэм и бюджетым къыхэкӏыу мылъку гуэр хыхьэн хуейуэ ара зытеухуар а лэжьыгъэм и бжыгъэр? Программэр зэрыщытра илъэситхум и кӏуэцӏкӏэрэ псори мис а пщӏантӏэхэр Дэ Бахъсэн дыкъапщтэу щытым плӏыщӏрэ плӏырэ пщӏантӏэу ахуэдэу диӏэщи, а плӏыщӏрэ плӏыр илъэситхум и кӏуэцӏкӏэ псори духын хуей. Ар тедухуэщ абыми, абы пщӏантӏэшхуэ хэтщ, абы пщӏантӏэ цӏыкӏу хэтщ. Ахъшэ къыдатым теухуауэ примерно ар зыхуэдгъакӏуэурэ зэуэ илъэсым пщӏантӏий инышхуэу къыхэпхыу щытым абы хуэкӏуэн ахъшэ Къамыгъэкӏуэнкӏэ. Нтӏэ, къамыгъэкӏуэнкӏэ хъунущи, ар зэхуэдэурэ дыгуэшауэ щытщи, программэр лажьэу щытмэ, илъэситхум и кӏуэцӏкӏэ пщӏантӏэхэр псори зыхуей хуэдгъэзэну ди мурадщ. Мис мы ди паркыр абы ехьэлӏауэ лэжьыгъэ хъарзынэ зэфӏэкӏащ нобэ. Зэфӏэкӏар къапщтэмэ щӏэдзапӏэуращ, ауэ уеплъу щытмэ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, нэхъыбэ ахъшэр етӏанэгъэ къэдгъэсэбэпыну къыщӏэкӏынщ. Абы теухуауэ проектыр духащ, иджысту лэжьыгъэр зыщӏынум и хэхынымкӏэ лэжьыгъэхэр идогъэкӏуэкӏ, конкурс жыхуэтӏэр. Ну, псом япэ щӏэздзэнщи, дэ дызэрыт иджысту щӏыпӏэм, щӏыпӏэм и дей Парк мира, культуры и отдыха Бахъсэн къалэ зи гугъу тщӏым илъэсищ ипэкӏэ лэжьыгъэр щӏэддзауэ долэжь. Илъэситӏ ипэкӏэ федеральная программа Парки малых городов щыӏэти, абы дыхэхуэщ абыми, абыкӏэ ахъшэ къыдатри, абыкӏэ лэжьыгъэ щӏэддзауэ щыта. Мы гъэм ари федеральная программа формирования современной городской среды жыхуиӏэм подразумевать ещӏ общественный территорие зи гугъу ящӏыр цӏыху куэду здэщыӏэм цӏыху зыщагъэпсэху щӏыпӏэхэр благоустройствэ ящӏыну, ягъэдэхэнуи, мы гъэм абы щыщ ахъшэ миллиониплӏ и уасэкӏэ мы дызэрыт щӏыпӏэр хэдгъэхьэри, Сметэ едгъэщӏа, сметэ щедгъэщӏым щыгъуэ лэжьыгъэ тщӏынухэр къыщыхэтхым щыгъуэ япэ къызыхэтхар цӏыхур нэхъ зыхуей, цӏыхур нэхъ зыхуэныкъуэ, цӏыхур нэхъыбэ здэкӏуэм езыгьэм я желаниекӏэ езыгьэр зыщӏэлъаӏуэ лэжьыгъэхэр япэ идгъэщри мы гъэм ар тщӏауэра. Иджысту дызытетыр набережнэращи, псы ӏуфэм ирикӏуэ гъуэгуращи, цӏыхуми къыщакӏухькӏэ нэхъ хъума хъунщ жытӏэщ абыми япэ дыдэу ограждение хэдгъэхьа, ограждениер гъущӏу дымыщӏу, бетоным къыхэщӏыкӏауэ, пасэрейм паркхэм бетоным къыхэщӏыкӏауэ балясинэкӏэ дызэджэр ограждение яӏэу щытати, ар нэхъ хуэдгъэфащэ, ар нэхъ едгъэкӏури, ар къыхэтха. Абы нэмыщӏкӏэ цӏыхушхуэ Жэщым къакӏухьри итщ, псым къыхих жьым йопэм, йобауэ, сэ сщӏэрэ, апхуэдэу мысти, жэщым цӏыхур нэхъ ялъагъун щхьа уэздыгъэ яхущӏэдгъэна, езэшамэ зытетӏысхьэн, скамейкэ сыт яхуэдгъува, урнэ сытхэр бгъэдэдгъува. Мы гъэм а лэжьыгъэр мыбдеж щетщӏылӏащ. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсхэм сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр иджыри къыпыфщэну фи мурад? Мыбы щытщӏынурэ уеплъу щытмэ, миллионищэрэ щэ ныкъуэрэ хэтлъхьэн ди гугъэщ, псори зэхэту мыдейм мыдейм. Абы инвестор жыхуэтӏэмикӏ хилъхьэнущ зы ӏыхьэ. Имыткӏэ, жысӏам хуэдэу, федеральнэ ахъшэ къэкӏуар, дэ муниципальнэ ахъшэ хэтлъхьэну зэгъусэу ар къэдгъэсэбэпынущ. Цӏыху щӏыхьэпӏэ, сабий джэгупӏэ, шхапӏэ, нэхъыжьхэм щхьэ хэхауи зы щӏыпӏэ цӏыкӏуи тщӏынущ абдейм дейм тӏэкӏу щыджэгу, шахмат щыджэгу, зэхуэсу, тесыпӏэ. Мис ауэдурэ, мис ауэдурэ проектым куэд хэтщ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мыбдежым цӏыхухэм я зыщагъэпсэху, я нэгу щаужьу сыткӏи къызэгъэпэщауэ щытынущ. Сыткӏи ди гугъэщ къызэгъэпэщауэ щытыну. Фэ фощӏэ, программэ гуэрым дыхыхьэщ абыми грант 85 миллион къэтхьа федеральный программи, абы дэ дыдейуэ, дэ ди местный бюджетым ейуэ иджыри гуэтлъхьэжынурэ, абы къыщӏэкӏ лэжьыгъэ етщӏылӏэну гъэ къакӏуэ хуэдэу тедухуауэ щытура, иджысту проектыр яухауэ щытщи, аукцион объявить тщӏыуэ илъэсыщӏэр къимыхьэ щӏэкӏэ лэжьыгъэ зыщӏэну подрядчикыр къыхэтхыу гъэ къакӏуэ. Илъэсыр зэрыщӏидзэу лэжьыгъэ щӏэтдзэу гъэ къакӏуэ делэжьынура. Абыи лэжьыгъэхэр къыщыхэтхым щыгъуэ цӏыхур нэхъ зыхуэныкъуэ, цӏыхур нэхъ зыхуей лэжьыгъэхэр хэдгъэхьауэ апхуэдэу щытура. Мис мы дызытет набережнэр иджыри зы километрэрэ щиплӏкӏэ, метрэ щиплӏкӏэ иджыри дгъэкӏуэжыну, и кӏэм нэсыху нэдгъэсыну, модрей лъабжьэмкӏэ цӏыхур къыщакӏухьын тропинкэ нэхъ цӏыху ныбжь зиӏэ щэхуу щысыну щытмэ, апхуэдэу место сытхэр къыхэдгъэкӏыну, сабий яӏыгъыу, коляскэ яӏыгъыу цӏыхушхуэ къокӏуэ я сабийхэм. Мис абы къэзыкӏухьэр зэран хуэмыхъуну абыхэм место яхуэтщӏыну. Итӏанэ парк жыпӏэу щытмэ, паркым къехутэ абы жыгышхуэ итын хуейуи, жыг мин бжыгъэкӏэ заложить тщӏа, цветок заложить тщӏахэр хэтсэну. Абы жыг хэфсэну, удз гъэгъа хэфсэнухэр къыхэфхауэ щыт хьэмэрэ иджыри фегупсысрэ сыт хуэдэ къыхэфхынуми? Къыхэтхауэ, къыхэтхауэ щытщ ар икӏи къыхэтхахэри дэ ди щӏыпӏэм, мис мы пшахъуэщӏым нэхъ езэгъыну къыщыкӏыну апхуэдэу къыхэтхауэ щытхэщ. Дуб, клен, береза, мис апхуэдэурэ каштан, липэ, апхуэдэурэ зыкъомым хэтха цветокхэри зыхэдзауэрэ апхуэдэу мистурэ щытщ. Ди псалъэмакъым къызэрыхэщащи, иужьрей илъэсым къриубыдэу къэралым щагъэлажьэ программэхэм ипкъ иткӏэ Бахъсэн къалэ округым лэжьыгъэшхуэ щызэфӏахащ. Дыщогугъ, адэкӏи ӏуэхугъуэфӏкӏэ я цӏэ къыщӏитӏуэн щхьэусыгъуэ диӏэну.